Бурган өртемчейни чаяагаш, Адам биле Евага кайгамчык чараш эсерликти чурттазын дээш белеткеп берген. Ынчалза-даа олар ам оглу-сии-биле эсерликте чурттавайн барганнар. Олар амыдыраар дээш, аар-берге ажылды кылыр ужурлуг болу бергеннер. Ачай, көр даан, бистер хүннү бадыр ажылдадывыс, ынчалдыр-ла чедиштир чүнү-даа чыып шыдавадывыс. База хүнден хүнче даштын дыка изиг апарып бар-ла чыдыр. Кезээде-ле байдал мындыг турган бе? Чок, Сив, кезээде мындыг турбаан. Чуртталга моон чиик белен турган. Бис аваң-биле кады ажылдап турган бис. База чер биске бүгү-ле чиир аъш-чемни өстүрүп берип турган. Ынчаарга, чүге ам ооң мурнунда үеден берге апарганыл? Сив, сен-даа аныяк чалыы болгаш бүгү-ле болган болуушкуннарны билип шыдавас сен. Меңээ бүзүре, ол эрткен байдалдарда муңгаранчыг болуушкуннар хөй бар. Чүге муңгаранчыг болуушкуннар көвей деп туруруң ол, ачай? Дээрги-Бурган кезээде буянныг деп чугаалап турган сен. Ийе, Дээрги-Бурган Чаяакчы энерелдиг. Ынчалза-даа бистиң делегей өскерилген. Ам дескиндир бүгү-ле чүве өске болган. А мооң мурнунда кандыг турган, ачай? Оглум, сен билир сен, бистиң Дээргивис дээрни болгаш черни чаяаган деп. Ол чырыкты чаяаган, океаннар, шупту дириг амытаннарны болгаш үнүштерни база. Бурган чаңгыс сөс-биле бүгү-ле бар чүвени тывылдырган, шупту чүве эки турган. Оон Бодунуң холдары-биле черниң довураандан мени чаяаган. Ол мээң думчуумче Бодунуң тыныжын киир үрүпкеш, чуртталганы берген. Мен чааскаан турган мен. Ынчан Бурган мени көргеш, меңээ эш херек деп шиитпирлээн. Оон аваңны Ол чаяап берген. А авам кандыг турганыл, чараш бе? Бир дугаар аваңны көрүпкеш, кайгап калган мен. Ол мээң кажан-даа көрүп көрбээним Бурганның кайгамчыктыг чаяалгазы болган. Дээрги-Бурган Чаяакчы бисти алгап-йөрээгеш, өзүп-көвүдеңер база черниң кырын ээлеңер деп дужааган. База Ол биске тускай кайгамчыктыг сесерликти чаяап берген. Сесерлик иштинде өзүп турар ыяш бүрүзүнүң чимизин чип болур силер дээн. Чүгле ортузунда тургускан ыяштың чимизинден аңгыда. Дээрги-Чаяакчы ол ыяштың дугайында меңээ кичээндирип чугаалаан турган. Адам, эки-бакты угаап билир ыяштың чимизин чивес сен. Бир эвес ону амзаптар-ла болзуңза, ол-ла хүн өлүр сен. Чаа, бодаарымга, чугаалаан чүүлдерим чедер боор. Эт-херекселдеривисти чыып алгаш, оруулу. Ачай, ам-даа чугаалап бер даан, сесерлик кандыг турганыл? Сесерлик онзагай чараш турган. Эң-не эки чүүл, Бурган бистер-биле кады чанывыска чурттап турган. Сен ону карааңга чуруп шыдаар-дыр сен бе? Кандыг кайгамчык чоор, Бурган силер-биле турган дээрге? Ийе, оглум, Бурган бистер-биле кады сесерликке чурттап турган. Силер дыка-ла аас-кежиктиг турган боор силер, ындыг бе? Шуут шынын чугаалап тур сен, Сив. Биске шупту чүве турган, Бурган-биле найыралдыг чурттап турган бис. Ам ынчаарга чүге бүгү чүве өскерилген? Бо төөгү дыка узун, сеңээ шуптузун чугаалап бээр ужурлуг мен. Ынчалза-даа Сив орайтай берди. Айыылдыг байдал келбээн турда, чанарынче далажыылы. Авай! Авай, бажыңывыста сен бе? Оглум, өөрүп тур мен. Чүге мындыг үр болдуңар? Орайга чедир чорууру кайы хире айыылдыын билир силер. Буруудатпайн үр болу бердивис. Сиип элээн шылаан-даа болзувусса, кежээки чемни тып эккелдивис. Бажыңда бооруңарга өөрүп тур мен. Черлик дириг амытаннар силерже халдай берген эвес бе деп коргуп олурдум. Авай, сагыш човап-ла чанып келдивис. Бажыңга чааскаан арткаш, дыка муң оранчок апаар-дыр меңээ. Силер-биле бир багай чүүл болур болза, канчаар мен? Ева, ыглава, сагыш човава моон соңгаар. Бо үеде Бурган-биле сесерликте чурттавайн-даа турар болзувусса, Ол бистерни кагбайн, хүннүң-не хайгаарап турар. Ийе, Дээрги-Бурган энерелдиг. Ынчалза-даа бо бүгү-ле чүве бистерниң буруувус дээш өскерлген, үргүлчү сактып, бодап тур мен. Дүүн чаа-ла болуп эрткен болуушкун ышкаш сагындырар. Дээрги-Бурган Чаяакчының бүдүрүп кааны дириг амытаннарының аразындан эң-не кажары чылан турган. Сесерликте кандыг-даа ыяштан чимистерни чиирин Бурган силерге хоруп каан дээр, шын бе? Бис кандыг-даа ыяштан чимистерни чип болур бис, чүгле сесерликтиң ортузунда турар ыяштың чимизин чип болбас. Бурган биске чугаалаан, аңаа дээп безин болбас деп, оон башка өлүр бис. Ол ындыг эвес. Чок, өлбес силер. Бир эвес ол ыяштан чимистерни чиптер болзуңарза, Бурган дег эки-бакты угааптар, карааңар ажытталыр. Ынчангаш Дээрги-Бурган Чаяакчы ышкаш апаар силер. Ындыг бе? Бурган ышкаш апаар бис бе? О, ийе, шак-ла Бурган ышкаш болур силер. Бо болуушкун соонда Ева ыяштың чимистерин чиксенчиг, аянныг көзүлгенин көргеш, амзаптар деп шиитпирлээн. Ол угаанныг болуксааш, бир чимисти үзе тыртып алгаш чипкен. Ашаанга база чимисти ап бээрге, ол база чип алган. Ол-ла дораан бүгү чүве өскерилген. Олар боттарын эвеген чанагаш бис деп билип кааш, ыядып эгелээннер. Мага-бодун чажыра баглап алыр чүвени бүрүлерден даарап алганнар. Дээрги-Бурган Чаяакчының сесерликке кылаштап турарын дыңнап кааш, олар чашты бергеннер. Адам, кайда сен? Дээргим, Сээң сесерликте кылаштап турганың дыңнааш, корга бердим, чүге дээрге чанагажымдан ынчыксынгаш, Сенден чаштынганым бо. Чанагаш сен деп сеңээ кым ынча дидир? Кым-даа эвес, Дээргим, кым-даа эвес. Мээң хоруп турганым ыяштан чимис ап чидиң бе? Сээң меңээ эккеп берген херээжен ол ыяштан чимисти ап бээрге, чиптим. Ева, чүнү канчап алганың ол? Чылан мени мегелепти, ынчангаш ол ыяштың чимизин чидим. Сен, чылан, бо хүнден эгелээш, бүгү азырал болгаш черлик амытаннардан артык каргаттырар сен. Бүгү назыныңда иштиң-биле сояр сен, довурак доозун-биле чемненир сен. Херээжен-биле сени мөңгеде дайзыннар кылып каар мен. Сээң болгаш ооң ажы-төлү бот-боттарынга дайзыннар болурлар. Ооң оглу сээң бажыңны буза шавар, а сен ооң таваңнайын шагар сен. Ева, ажы-төлүңнү божуур үеңни аажок хилинчектиг кылып каар мен, база ашааң сени бүрүнү-биле чагырар болур. Адам, херээженниң сөзүн тооп дыңнааш, мээң сеңээ хоруп каан ыяштың чимизин чигениң дээш, сээң хайың-биле чер каргаттырар. Чер сеңээ чиир аъш-чемни өстүрүп бээр кылдыр бүгү назыныңда күжүң төндүр ажылдап чурттаар сен. Сээң өстүрген дүжүдүң аразынга тенниг чадаң ыяштар өзер. Чүгле кызыл дериң төп чорааш, ажылдап алган чемиң-биле азыраныр сен. Чуртталгаңның өлүр хүнүнге чедир ындыг болур. Өлүп каарыңга, бодуңнуң-на келген чериңче эглип чоруй баар сен. Мен сени довурак доозундан чаяаган мен. довурак доозунче катап-ла шилчий бээр сен. Кижи бачыт үүлгеткен соонда, Бурган Адам болгаш ооң кадайы чанагаш турбазын дээш, дириг амытаннарның кежинден хептер кылгаш кедирип каан. Оон мынча дээн: «Кижи эки-бакты угаап билир бистиң бирээвис ышкаш апарды. Бис ам оларга катап амыдыралдың ыяжындан чимис ап чиирин болдурбас ужурлуг бис, оон башка мөңге чурттаарлар». Шак бо чылдагаан-биле Бурган Эдем сесерлиинден оларны үндүр ойлаткан. Адам биле Ева амыдыралдың ыяжындан чимисти амзап дедир кээп шыдавас кылдыр, Бурган Эдемниң сесерлиинге херувимнерни база бүгү талазынче долганып турар чалбыг чоттуг хылышты тургузуп каан. Ол үеде мээң чуртталгам төнүп калган ышкаш сагындырган. Бурганның биске хамаарылгазы кезээде биче сеткилдиг болгаш улуг ынакшылдыг турган. Ынчалза-даа бистер дыңнангыр эвес чоруувус-биле Бургандан ойталаан бис. Ынчан билген мен боттарывысты чааскаанзырап артканывысты. Ажы-караам чажын төп ыглаан мен. Авай, ачай, силер чүү деп бодаар-дыр силер? Бурган-биле катап кады чурттап болур бис бе? Чок, Сив, сеңээ бо бүгүнү билири берге деп билип тур мен. Бис сээң аваң-биле кады дыка коргунчуг багай ажыл-херекти кылган бис. Бурганга удур болуп, бачыт үүлгеткен бис. Оон болуп ыдыктыг Бургандан чарылганывыс бо. Мен кажан-даа бодаваан мен. Бистиң дыңнангыр эвес чоруувус сөөлүнде барык бистерниң-не ажы-төлүвүске шииткел болур деп. Мен дээш ыглава, авай. Аваң чүгле сен дээш ыглавайн турар. Ооң чүрээн хилинчектеп чоруур сактыышкыннары өске оолдары Каин биле Авель ийи дээш. Чүү болган ол? Сив, ол шупту чүүл дыка муңгаранчыг. Аваң ону сеңээ чугаалаксавас. Чок, чок, шупту чүүл ажырбас, Адам. Сив ол дугайын билир ужурлуг. Шынын чугаалаар болза, мындыг. Бистерни сесерликтен үндүрген соонда, өг-бүлевиске ийи оол төрүттүнген. Бирээзин Каин, а өскезин Авель деп адап алган бис. Олар кандыг турган ол, авай? О, олар кайгамчык чараш турганнар. Каин биле Авель сен ышкаш бичии турган үезинде үргүлчү кады ойнаар турдулар. Оон өзүп келгенде, шупту чүүл өскерилген. Каин чер болбаазырадып турган. Ол шыырак билиглиг тараачын болган. Дыка хөй ажылды кылгаш, бодунуң бажыңынга эң-не эки чаагай чимистерни эккеп турган. Авель шээр мал кадарып, бодунуң хойларын ажаарынга ынак турган. Ол малдарын эң-не эки оттуг болгаш суглуг черже эдертип чораан. Бир-ле хүн Каин Дээрги-Чаяакчыга өргүл кылдыр шөлче ногаа аймаан чыып алыр дээш чорупкан. Ынчалза-даа Каинниң өргүлү Бурганга таарышпаан. Авель база Бурганга өргүл эккелген. Ол эң-не эки хураганны одарындан шилээш өргээн. Бурганга Авельдиң эккелген өргүлү онза таарышкан. Кажан Бурган Авельдиң өргүлүн хүлээп алганын көргеш, Каин дыка хорадаан. Ооң арны каржап барып, хөлүє берген. Ынчан Бурган ону эскерип кааш, айтырган: «Каин, чүге муңгаргай болуп ажынып турарың ол? Бир эвес эки чүве кылып турар болзуңза, Мен таарзынмайн канчаар мен? Бачыт-биле демисеш, ол сени тиилээр деп барды». Ынчалза-даа Каин Бурганның сөзүн дыңнаксаваан. Ол бодунуң кылыынга база багай күзелдеринге бүрүнү-биле алзыпкан. Бурганга чүгле мээң дуңмам Авель эки болган, а мен эвес. Авельди көөр хөңнүм шуут чогул. Билип кааптым. Мен дуңмамны кады агаарладыр дээш көгүдүп шыдаптар мен. Оон өскээр көрнү бээр аразында өлүрүптер мен. Каин Авельди тып алгаш, бодап алган каржы сагыжын күүсеткен. Ол Авельди ап алгаш чорупкаш, өлүрүп каан. Оон Каин дезипкен, ону кым-даа көрбээн деп бодаан. Ынчалза-даа Бурган Каинниң үүлгедиин шуптузун билир турган. «Каин, чүнү кылып алганың ол? Каин, дуңмаң Авель кайыл?» «Билбес мен. Дуңмамны кадарары мээң ажылым эвес-тир». «Сээң дуңмаңның черде төктүп калган ханы мени кый деп тур. Сен бо үеден эгелеп каргыш-адаанга чурттаар сен. Авельдиң ханын төккен чер кырынга чүнү-даа өстүрүп шыдавас сен. Черни чеже-даа болбаазырадырыңга, ол сеңээ мооң соңгаар дүжүт бербес. Чер кырынга бажың чок, кагдырган тояанчы бооп чурттаар сен. Түңнелинде Каин ырадыр чорупкан. Ол Бургандан база бистерден дезипкен. Бачыт шынап-ла кезээ мөңгеде бистиң чуртталгавысты өскерткен. Бис ам кажан-даа мээң оолдарымның амыдыралын бускан каргыштан хосталбас бис бе? Авай, кажан-даа акым ышкаш болбас мен. Бис база ынча деп бодап тур бис, оглум. Ынчалза-даа берге-ле боор. Чүге дээрге бачыт амыдыралывысче кирген соонда, бот-боттарывыска ынак болуп чурттаары белен эвес, берге апарган. База бисте дайзын бар, ол бистерни узуткап каар бодалдыг. Дайзын? Ийе, сактып тур сен бе, чыланның аваңга чимисти амзаптар-ла болзуңарза, Бурган ышкаш апаар силер дээнин? Кажан чылан мээң-биле чугаалажып турда, Бурганның сөзүнге чигзинипкен мен. Дээрги-Чаяакчының кайы хире нерелдиин уттупкаш, Бурган ышкаш угаанныг апаарын бодапканым ол. Бисти мегелепкен чылан Бурганның дайзыны, ооң ады Эрлик. Эрлик? Ол кайыын келген ол? Эрлик кезээде Бурганның дайзыны турбаан. Кажан Бурган ону чаяап турда, ол эки турган. Канчап ол ындыг каржы апарган ол? Дээрги Бурган ону Бодунуң тергиин чараш төлээзи кылдыр чаяаган база Бодунуң чаяап каан өске төлээлери-биле кады бараан болур кылдыр салган. Бир хүн Эрликтиң чүрээнге чоргаарал, бодун өрү көрүнер сагыш кирип келген. Ол Бурган-биле дең болуксай берген. Эрлик мынча дээн: «Мен дүжүлгемни дээрниң кырынга тудуп тургузар мен, оон Бурган-биле дөмей апаар мен». Ынчангаш Дээрги Бурган Эрликти дээрден кады тура халчып турган дээрниң төлээлери-биле дүжүр октаан. Ам Эрлик болза бүгү-ле каржы аза четкерлерниң хааны, ол Бурганның эң улуг дайзыны. Ам Эрлик болгаш четкерлери Бурганга удур демистижип турар бе? Ийе, ам олар бар-ла күчү-күжүн Бурганның чаяалгазын буза шавар дээш ажыглап турар. Бистерни Бурганга бараан болбазын дээш, бөле шаап, делегейни каржы-бак оруктар-биле тиилеп алырын күзеп турар. Эрликтиң ынчаар кылыр эргези чок. Делегей Бурганныы-дыр. Ийе, Сив, шын ындыг. Бурган бар-ла чүвениң чаяакчызы. Эрликти тиилеп шыдаар күчү-күш чүгле Бурганда бар. Чүгле Бурганга дыңнангыр болуп шыдаан болзувусса, Эрлик бистиң чуртталгавыска башкаргазы чок турар турган. Ийе, ол ындыг. Ам ол бүгүнү өскертип шыдавас бис. Ынчалза-даа Бурганны биске дузалажыр кылдыр дилээр бис. Ол кезээ мөңгеде дириг, энерелдиг Бурган. Ынчангаш чүгле Ол бистерни бачыттарывыстан база каржы делегейден камгалап шыдаар. Бодум Сени довурактан чаядым. Сенче тынгаш, чуртталганы сөңнедивис. Мени тускай чараш черге чурттадып, херекчиниң хандырдың. Ынчалза-даа мээң сөзүмге дыңнангыр болуп шыдаваан сен, о чүге, ол чүге? Мээң чанымдан чоруй барган саныңда-ла, сээң-биле кады хинчектенир мен. Ынчалза-даа билир сен, ынакшылым, кергээчел чоруум хемчели чок дээр. Кажан-бир хүн демисел төнерге ынчан, ынакшылым төнчү чогун билип каар сен.